Balti-Saksa literaat Karl Ib Merkel näitas oma teostes siinsete mõisnike ebainimlikkust ja julmust. Merkel hoiatas siinseid mõisnikke, et kui vajalikud reformid jäävad teostamata, siis heidab siinne talurahvas ise endalt ahelad. Merkel kirjutas nõndamoodi, et rahvas on lakanud olemast koerana kuulekas. Ta on tiiger, kes vaikses raevus oma kette närib. Merkel ütles ka seda, et tahan Liivimaa aadlikele ja vaimulikele näidata peeglit, et nad näeksid seal oma nägu ja ehmuksid. Üks Liivimaa mõisnik, major Patkul, olevat 18. sajandi lõpul, nagu selgub tema enese kirjavahetusest, omanud inimeste kehalisest piinamises selliseid teadmisi, mis oleks au teinud isegi keskaegsetele inkvisiitoritelegi. Ajalooline traditsioon Martna kihelkonnast Läänemaalt. Herraga juteldes tuli seista põlvili ja palves tema reisi silitada. Siit muide pärinebki väljend kintsu kaapima. Mõisa härra kätt tohtinud ori ainult huultega puudutada ja sedagi üksnes sõrmeotstale. Rahvamälestuste järgi olevat üks Rannu kihelkonna mõisnik väljendanud ennast nõndamoodi, murdes, eesti keele murdes siis. Ma ole ikso herr, su kuningas ja su jumal. Ma võin sind tappa ja ellu jätta. Mõnede mõisnike arvates võis mõisast kasu saada ainult siis, kui see kasu talupoegadest sõna otseses mõttes välja pekstakse. Toome ühe näite. Tartu maakonna Kivijärve mõisa omanik Pistol Korš olevat 1790. aastatel lasknud kord läbi peksta oma rehepapi ja enne imet pärast seda andnud rehi 5 vakka rukkist rohkem kui varem. Nüüd otsustas Pistol Korš oma rehe tootlikkust tunduvalt suurendada ja laskis siis rehepappi ülepäeviti piitsutada. Mõisniku suureks kurvastuseks lõppes see eksperiment mõisa kasu suurendada katastroofiga. Rehepapp jooksis lihtsalt minema. Vaatleme rahva mälestusi, mille eest siis kupjad mõisa põldudel töölisi peksid. Kes teomeestest hommikul viimasena üles tõusis ja tööle ilmus, sai kepiga üle turja. Kui sõnniku veoajal oli vankrile liiga väike koorem võetud, siis selle eest sai jälle peksa. Lamba niitmise ajal sai peksa selle eest, kui lamba ihule oli sattunud mõni täke. Teoline sai kupja käest peksa, kui ta töö ajal väheke selga sirutas ja ümber vaatas. Raikkülas olevat kubjas põllule ilmudes teomeestelt küsinud, kes mööda sõitis. Teomehed, kes talle vastasid, peksis kubjas läbi põhjendusega, et te ei tee tööd, vaid vahite ringi. Kui teomees tabati mõisa põllult või heinamaalt oma hobusele toitu varastamast, sai ta peksa. Kui aga hobune olnud kehv, sai teomees jälle peksa põhjendusega, et sa laisk koer ei viitsi isegi varastada. Rahvapärimused mõisa ajast. Selgemad rahvamälestused ulatuvad siis 19. sajandi 40. ja 50. aastateni. Mida siis mäletati mõisa ajast? Mäletati seda, et mõisnik, tallates jalge alla talupoja inimväärikustunde, kasutas tema naise, tütre ja õe kallal esimese öö õigust. Teiseks seda, et mõisnik suhtus talupoega kui looma. Näiteks vahetas talupoja koera vastu ja pani talunaised koera kutsikaid imetama. Kolmandaks mäletati seda, et talupoegi karistati mõisas äärmiselt julmalt. Peksti neil nahk seljast maha. Ja mitme mõisa kohta on säilinud fantastilised mälestused, et nende pööningutel olevat rippunud ja kuivanud inimestest seljast maha võetud naharibad, niinimetatud jutad. Kuusikul viidud kurja härra ajal üks talunaine mõisasse koerapoegi imetama. Mees tulnud koju ja leidnud lapse üksinda nutvast. Läinud siis see mees mõisa ja näinud, et naine imetanud koerapoegi, teise rinna otsas teine kutsikas. Visanud see mees siis kutsikad vastu seina ja toonud naise koju. Teisel päeval aga viidud see mees mõisa, võetud seljast rihmu ja antud ka vitsa. Esimesi teateid külades valitsevast näljast võtnud mõisnikud vastu varjamatu vaenuga. Toome ühe näite. Vatku popsinaisel Mardi Maiel, kellel oli 3 väikest last, saanud juba talvel leib otsa ja pärast seda katsunud ta enda sõnul süüa kõike, mis aga kätte juhtus, isegi tuhka. Kevadel käsutati Mardi Maie koos 4 teise popsinaisega mõisa juurviljaaeda tööd tegema.
ja seejuures kurtnud nad nende tööd ülevaatavale aiandusõpilasele, et nad näljast nõrgana ei suuda korralikult tööd teha. Aiandusõpilane läinud mõisa ja varsti kutsutud Mardi Maie ja teised popsinaised siis mõisa, kust nad pidavad leiba saama. Vaevalt olid aga popsinaised mõisavalitseja Martinsoni tuppa astunud, kui see haaras seinalt piitsa ja naised selle löökidega toast välja ajas, ise karjudes: "Säh! Siin on teile teie leib." Ikka oli nii, et üks hikaldus ja näljahäda järgnes teisele. Toome ühe näite, mis pärineb 1808. aasta näljahäda aegu. Veebruaris 1808 olevat Vasta mõisas kärvanud mõned härjad, mille sinna oli toonud Nuumale Narva kaupmees nimega Holm. Raiped viidi metsa ja lootuses, et nad meelitavad ligi hunte, jäi nende juurde varitsema jahimees nimega Nuka Nigulas. Ja ainult püssi tõrkumine hoidis ära suure õnnetuse, sellepärast et esimestena hiilisid korjuste juurde 2 näljast piinatud talupoega. Ühel sama mõisa talupojal ja 3 popsil õnnestuski nende lõpnud härgade liha muretseda ja osa neist sõigi seda, kuna teised vastikusest liha alla neelata ei suutnud. Saanud nende lõpnud härgade liha varastamisest ja söömisest teada, käsutatud need süüdlased mõisa ja mõisa rentnik nimega Norman andnud siis 5 mehele igaühele 50 kepihoopi ja 3 naisele, kellest 2 polnud küll liha söönud, igaühele 20 vitsahoopi. 1801. aastal tiris literaat Karl Merkel Euroopa avalikkuse ette Tartumaal asuva Neeruti mõisa omaniku von Kümmeli hirmuteod. Nimelt Kümmel pidanud oma teenistuses lausa timukat, kes peksis erilise peksuposti külges seotud inimesi tundide kaupa. Kümmel viibinud alati ka ise peksmise juures ja peksnud omakorda timukat, kui timukas Kümmeli arvates ei löönud piisava tugevusega. Sageli tuli Kümmeli Neeruti mõisas ette ka rasedate naiste peksmist ja inimesed surid ebainimliku peksmise tagajärjel. Kuidas üldse Merkeli kätte sattusid andmed, mis Kümmeli mõisas toimub? 1799. aastal olid talupojad esitanud Tartus kaebuse Kümmeli peale ja 7. novembril 1799 korraldas Tartu maakohus Neerutis kohapealse uurimise, et mis seal mõisas siis toimub, ja ilmselt sattusid need kohtuprotokollid kuidagi Karl Merkeli kätte. Üks erakordselt markantne näide, mis pärineb 18. sajandist ja puudutab Albu mõisaomanikku, kelle nimi oli Douglas. Ta oli Šoti päritolu mõisnik, et olevat olnud väga kuri härra. Näiteks ilmunud ta tihti öise rehepeksu ajal rehe alla ja hakanud töölisi peksma suure kepiga, põhjusel, et töölised ei olevat küllalt hoolsad oma tööde teostamisel. On teada ka see, et Douglas olevat lasknud talupoegadel seljast nülgida rihmu ja siis olevat Douglas köitnud need rihmad härjaikete külge. Asi läks tõsiseks siis, kui Douglast tabas üks ränk tõbi. Nimelt kadus liha luudelt ja vanamees vajus kössi. Üks saksa arst olevat Douglasel soovitanud sellest tõvest väljatulekuks juua rinnapiima, see toovad tagasi nooruse ja jõu. Douglas kamandanudki siis järgemööda Albu imetavaid emasid mõisa, et need teda imetama hakkaksid. Ilmselt Douglas siiski häbenes otse rinda imeda, sest on teada, et ta olevat seisnud ühel pool ust ja imenud siis kõrrega piima läbi lukuaugu. Albu talunaistele oli selline kohustus muidugi äärmiselt vastumeelne. Siis aga olevat ilmunud päästeingel, kelleks osutus kohalik talunaine nimega Mari. Ja Mari oli öelnud, et ta vabastab Albu naised nende piinajast. Läinud siis Mari mõisasse ja nii kui mõisahärra Douglas oli hakanud tema rinda imema, siis oli Mari selle Douglase ära lämmatanud. Mõisaproua kaebas aga Mari kohtusse. Kohtus Mari eitas lämmatamist ja öelnud, et Douglas tõmmanud lihtsalt rinnapiima kurku. Mari läinud toast ära ja Douglas jäänud sinna läkastama ja tema ei teadnud midagi lämbumisest. Kohtus jäi Mari süü tõendamata, kuid sellele vaatamata mõistis Harju-Viru maakohus Marile 25 vitsahoopi sellel põhjusel, et ta ei olevat oma päris härrat korralikult imetanud. Hasartmängijate kõrval leidus baltisaksa mõisnike hulgas ka joomareid ja märatsejaid. Näiteks Saaremaal asuva Käesla mõisa omanik
lipnik Vaimarn oli ta omaenda naise tunnistuste järgi mitu nädalat järge ööd ja päevad purjutanud, märatsenud ja möllanud. Kui aga 31. augustil 1808 mõisa 17-aastane tubli Eesti soost toatüdruk nimega Triinu märatsevalt lipniku härralt kepi käest ära kiskus ja sellega nähtavasti Vaimarnile mõne obaduse andis, jooksis lipniku härra kohe Kuressaare linna sillakohtusse kaebama, et mõisa töötajad talle kallale kipuvad ja teda peksavad. Nii et siis selline oli lipniku härra tegelik julgus. Eesti talurahva õiguste kohta üks hea näide, mis pärineb 30. novembrist 1739. Nimelt sellel päeval allkirjastas kuulus mõisnik Otto Fabian Rosen kurikuulsa niinimetatud Roseni deklaratsiooni ja seal oli kirjas, et kohalikud talupojad kaotasid igasuguse vabaduse juba maa vallutamisel Saksa rüütlite poolt, kes muutsid siis need talupojad päris orjadeks. Ja nende isik, järglased ja vara kuuluvad härradele, see tähendab siis mõisnikele. Härrastel oli ka täielik õigus talupoegade maa üle, samuti õigus anda neile ihunuhtlust. Eriti nõukogudeaegsest stalinistlikust ajaloo kirjandusest võime lugeda, et riigi ja mõisnike kõrval kurnasid talupoegi veel pastorid kiriku mõisates, kus toimus niisama ränk talupoegade pärisorjuslik ekspluateerimine nagu teisteski mõisates. Pastorid nõudsid talupoegadelt veel kõrget tasu mitmesuguste kiriklike talituste eest. Näiteks haige külastamise eest nöörinud pastor talupojalt terve lamba ja talupoegi trahviti siis igal võimalikul juhul kõikvõimalike jutumärkides pattude eest, näiteks nagu vandumine, pühapäevane õllejoomine ja üldse liiderlik elu. Üks tüüpiline juhtum pärineb 1735. aastast Suure Jaani kirikust. Mõned talupojad julgenud kirikusse laulatusele ilmuda ilma, et nad oleks kaasa võtnud nõutavat tasu, sukki ja kindaid. Pastor Johann Christoph Kutzlev reageerinud sellele talupoegade jutumärkides häbematusele välkkiirelt ja energiliselt. Nimelt jaganud Kutzlev talupoegadele kõrvakiile. 1943. aastal möödus täpselt 600 aastat eestlaste Jüriöö ülestõusust ja siis saavutas baltisaksa mõisnike vastane võitlusluule oma tipu. Ilmselt üks tuntuimaid on pealkirjaga Jüriöö tuli ja selle autor on Ralf Parve. Juleek lõõmav Mäenõlva lõkkele lõi ja vihaselt veretas Jüriöö taevas. Nüüd üles kõik mehed, ei kesta see või, et piinleme orjuse ikkes ja vaevas. Ja vaatasid mehed, käed piikidel pingul, leek võitlusse kutsus siin Harjumaa kingul. Me kauem end mõisates peksta ei lase ja pappidel petta end kavala nõuga. Me murrame rüütlite raua ja vase, puunuiade taprite odade jõuga. Ja maksma peab jällegi maamehe õigus, nii tegudes, sõnas kui leivalõigus. Las raiub nüüd rüütlite kolbad me tapper ja pagevad kloostritest nuumatud papid. Me tasutund, alanud, vali ja vapper, mis murrab kõik ristid ja kullatud vapid. Nii tõotasid mehed ja võitlusse sööst, neid kandis sest lõõmavast Jürikuu ööst.